Ephesus mite henga Paul lekhathot, bung 6, chang 1na pat chang 24 chan. Athupi: Thungai chule ngailut. Chang 1. Chate ho, Pakai jah nanu napau thu nungun, hichu chondih ahi. Chang 2. Nanu napa jabolin, naphattheija leiset chunga nahinkho sotna dingin. Chang 3. Ti hiche hi thutep toh goma thupeh amasa ahi. Chang 4. Chule pate ho, nanghon nachate chengu sulunghang hih un. Pakai thuhila chon kichuhna le tilkhouna lamin seiletsah jouvin. Chang 5. Sohte ho, nangho Christa thunoija naum bangu chun, kichat le kihot pumpumin lungjang keijin tahsa lama napakaite chengu thunoija umun. Chang 6. Lunglhaisahna dinga mitmu soh hilouvin, lungsunga kona Pathen lunglam bola Christa soh bang hiuvin. Chang 7. Mihem lama hilouvin, Pakai lama phatna lunggela napha tong hiuvin. Chang 8. Amitakip soh hihen, soh hilou hijongle, koi hile thilpha bolchan chun hiche mama chu Pakaija kona asan kit ding chu heuvin. Chang 9. Chule Pakai ho, chutobangma chun amaho chu bolun. Amaho le nangho nagom uva napakaiju chu vana aume. Ti chule aman mi koima dat le langkaina aneipoi, ti heuvin lang hutum gihsal boldauvin. Athupi: Pathen galvon pumpi. Chang 10. Achaina keijin, Pakaija chule athahat athilbol theina a chun hatnun. Chang 11. Diabol lungthim gilou tincheng masanga nadin jou theina dingun, Pathen galvon chengse kivonun. Chang 12. Ajeh chu eiho tahsa phe le thisan toh kibon ihipouve. Pipu ho toh, thahat thunei ho toh, hiche vannoi muthim vaipo ho toh, vanmun hoa lhagao gilou engse ho toh kibon joh ihiuve. Chang 13. Hijeh chun nikho phalou nia nalethuh jouna dingu le ijakai nabukip soh keijuva nadindet theina dingun, Pathen galvon chengse panun. Chang 14. Hitichun thutah in kong kigah un, chondihna ompho ki-ah un. Chang 15. Chule gotsa chamna kipana thupha kengchut kiseuvin dingun. Chang 16. Chucheng chunga chun tahsan lum panun. Agiloupa thalpi meikong tobang ho jouse chu nasuhmit jouna dingun. Chang 17. Chule huhhingna lukhuh chu kilah un. Lhagao chemjam panun. Pathen thu chu. Chang 18. Taona jouse le thumna tintang toh thon, a-imatih chanin lhagaovin tao jingun. Chule hiche nading chun mithengte jouse dingin thohhat le thumna jouse thon hichea chun kiging jingun. Chang 19. Chule keima dingin jong paodohna ding dola thuseidohna eikipeh theija, chutia chu kipana thupha thugil hi hakat tah a kaseiphonga kahetsah theina dingin neitaokop jingun. Chang 20. Hichea dinga chu thihkhaova kihena lengpalai natonga kahi. Hichea hi hakat tah a kaseidol kasei theina dingin. Athupi: Achaina temna. Chang 21. Keima thudol, itih kaum, ipi kabol, nahetna dingun Pakaija lhacha tahsan umtah sopi dei Tychicus, ama hin ijakai hetsah nauvin ate. Chang 22. Keima umchan dol thu nahetna dingu le aman nangho nalhamon theina dinguva, hiche lungngaito a chu keiman ama hi nahenguva kahin sol ahi. Chang 23. Pa Pathen le Pakai Jesu Christa a konin sopite henga lungmon le tahsan chule ngailut umkhom hen. Chang 24. I Pakaiyu Jesu Christa kemthei louva ngailu ho chengse chu lungsetna in umpi hen. Ephesus mite henga Paul lekhathot bung 6, chang 1na pat chang 24 chan.